makan semua, ini hasil masakan saya. Saya membuat cemilan kentang dan wortel. Jangan lupa ikuti terus video saya, like, komen, dan subscribe. Dan ikuti cara masaknya saya di video berikut ini. Dan juga bisa untuk lauk makan nasi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kawan semua, saya sekarang di dapur mau buat olahan kentang dan wortel. Ini ada telur dan saya kasih tepung terigu sedikit. Jangan lupa ikuti terus video saya, like, komen, dan subscribe. Sekarang ini saya ulek dulu bumbunya ya. Saya pasah dulu kentangnya, tapi sawuk ya. Saya pindahkan di tempat yang kecil biar mudah ngaduknya. Kemudian saya masukkan ini bawang bombay yang sudah dipotong. Ini bumbunya sudah saya ulek ya. Cabai, ketumbar, bawang putih, garam. Dan telurnya 2. Aduk-aduk. Nanti kalau kurang kental tambahkan tepung terigu. Perlu tambahkan tepung sedikit karena berair. Telurnya berair kan, nggak bisa kental. Aduk-aduk sampai rata, kemudian digoreng. Ini saya tambahkan tepung untuk mengentalkan. Aduk-aduk, udah rata. Kemudian panaskan wajan untuk digoreng. Sekarang sudah disiapkan wajannya. Kasih minyak.
hitam ya sebentar karena wajannya terlalu tipis. Kasih hitam. Ini sudah bisa diangkat ya, satu kali goreng. Dan wajannya sudah habis minyaknya, dikasih minyak. Dan diulang lagi untuk menggorengnya sampai bahannya habis. Sekarang dibalik lagi biar tidak cepat gosong. Ini untuk dibalik. Sekarang sudah matang, bisa diangkat ya. Dan diulang satu kali lagi, kasih minyak. Habis. Habis ya. Sekarang mau dibalik. Wajannya terlalu tipis ya, pas hitam.
sudah matang ya, sudah bisa diangkat. Wah, hitam, cepat hitam. Saya matikan kompornya dulu. Wah, mantap ya, enak kelihatannya. Oke, udah selesai masaknya. Nih hasil masakan saya. Saya buat cemilan dari kentang dan wortel. Jangan lupa ikuti terus video saya, like, komen, dan subscribe. Dan cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.